Olga. Si Olga datang kemari. Katanya dia mimpi ketemu cewek. Katanya dia sih jodoh dia. Makanya dia datang ke sini. Orangnya mana? Ini. Oh. Tahu-tahuan aja lo yang penting. Ini anak gue. Ah, yang bener kalau ngomong. Asal jeblak aja. Masa anaknya cantik, bapaknya buluk. Buluk enak aja lo. Bela dirinya sendiri. Makanya namanya bela diri. Nah, ya. Siapa yang pernah kecopetan? Saya, Pak Ustadz. Nah, ini pasti waktu itu belum bisa bela diri kan? Belum, Pak Ustadz. Nah, ini. Abi juga dulu gitu. Saya ini waktu dulu pernah kecopetan waktu belum bisa bela diri. Tapi sekarang saya udah jago. Kemarin di terminal Blok M ada yang mau ngambil dompet Abi. Tapi nggak dapet kan copetnya? Tetap keambil. Soalnya dia ngambilnya diam-diam nggak ngomong. Abi nggak lihat. Coba kalau lihat, Abi lawan. Sekarang saya akan ngasih jurus yang selama ini belum pernah saya berikan. Ini jurus saya dapatnya susah, ya. Nggak kayak kulkas. Tinggal ikut dopres, dapat. Kalau ini nggak bisa dari dopres, oke? Perhatiin semuanya. Tangannya ke atas, 1, 2, 3. Ke bawah. Iya. Hat. Hat. Putar. Ih, pelan-pelan, Bi. Hat. Ha. Hat. Ya. Aduh. Abi? Tolongin Abi. Angkat Abi, angkat Abi. Bawa ke sana, kiri. Kiri, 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 kiri. Aduh, ngapa jadi kayak mau buang sampah? Aduh, awas itu ada kamera. Awas ada kamera. Iya. Depan belok kiri, Kak. Ah, masa Nicholas Saputra disuruh lari sih? Ah, Nicholas, Nicholas. Capek nih. Aduh, aduh, aduh. Kalau ngerem tuh bilang-bilang dong. Bilang-bilang bagaimana sih? Ayo cepetan, kita tuh harus pergi ke sana, Kak. Ini apaan sih? Kok ke pesantren? Nah, sampean kan katanya lagi stres. Jadi kemarin itu tetangga saya tuh lagi stres, hampir mau gila. Dimasukin ke pesantren langsung sembuh teh ya. Wah, sembarangan lu. Kalau ngomong, lu apa-apaan sih? Kan gue bilang gue gak mau ke pesantren. Tadi sampean bilang katanya minta tolong. Sekarang saya sudah tolongin, sampean marah-marah sama saya teh ya. Harusnya diriku kini seperti ini. Astaga, cakep banget itu cewek. Itu kan kayak yang ada di mimpi gue. Aduh, ya Allah, aduh. Marah banget ya enggak nih. Dan dirinya telah berubah. Namun ku tak bisa lupakan kenangan kita. Siapa tuh? Gila kali. Orang gila? Ayo gila. Astagfirullahaladzim. Maksud saya, ayo kita pergi. Tunggu. Kita kejar aja yuk. Kayaknya orang gila ya beneran. Nah, ini orangnya nih. Ayo, kami. Ikut kami. Keluar, ayo. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Ini Pak Ustadz, dia masuk ke pesantren kita tanpa izin. Coba tolong kamu ceritain kenapa kamu masuk ke sini. Saya Olga Pak Ustadz. Sebelumnya saya minta maaf. Jadi begini Pak Ustadz, saya kan mimpi. Nah di mimpi itu saya harus ketemu dengan wanita cantik yang ada di pesantren ini Pak Ustadz. Nah kayaknya sih itu cewek jodoh saya Pak Ustadz. Kalau di mimpi sih begitu. Apa hubungannya lu mimpi-mimpi datang-datang kemari? Hah? Astagfirullahaladzim. Celana lu pendek banget kayak penyanyi dangdut yang di YouTube. Pak Ustadz kok tahu-tahuan? Ya, gua tahu ada yang cerita. Sampai tempat lihat. Kagak lihat, ada yang lagi buka, gua lewat. Celananya kayak gini nih, pendek-pendek banget nih. Ini pesantren, semua santrinya cewek. Laki kagak boleh masuk. Tuh deh, Bang Udin, Bang Mamat, boleh keluar. Ya, biar ini saya yang ngurusin. Baik Pak Ustadz. Baik Pak Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kenapa, Neng? Bi, ini ada apa ya? Ini namanya siapa tadi nama lu? Olga. Olga. Si Olga datang kemari. Katanya dia mimpi. Mimpi ketemu cewek. Katanya dia sih jodoh dia. Makanya dia datang ke sini. Orangnya mana? Ini. Oh. Tahu-tahuan aja lu yang bening. Ini anak gue. Ah, yang bener kalau ngomong. Asal jeblak aja. Masa anaknya cantik, bapaknya buluk. Buluk enak aja lu. Emangnya gue celana di zaman dulu? Buluk-buluk. Ini anak gue bapaknya. Oh, bukan bapak asli kali. Asli. Ah, coba lu cek darah. Ya, lu so tau lo. Orang dia brojol gue yang nungguin. Eh, cewek cantik. Kamu mau nggak aku lamar? Pasti Babe seneng banget deh. Kamu pasti jodoh saya. Karena di dalam mimpi itu, aku ingin ketemu kamu, pasti kamu langsung mau sama saya untuk kamu. Oh, kok kecakepan banget lo. Ajak-ajak kawin ntar, belum waktunya. Nggak redo gue, ha? Anak gue liat, cakep. Ngapain gue kawin dengan balang kebun? Tawa lagi lo. Ini anak gue nggak ada urusan sama mimpi lo. Jangan. Mau kemana lo? Bawa kemana lo? Ya udah, ntar gue bayar di kasir. Weh, waduh, main tarik aja, main bawa aja. Apa deh, bawa kemana? Iya Pak Ustadz. Ada apa Pak Ustadz? Itu anak gue dibawa kabur. Dibawa kabur. Cepetan, Uber. Saya kejar. Iya, lu ya, ngapain ngomongin lu yang kejar siapa? Iya. Ya, pakai jatuh lu punya adek lu. Ya lepasin, mau dibawa kemana sih? Udah ikut aja, gue harus nolongin lo. Aduh, nolongin apaan? Lu asal tahu ya, lu bakal dijodohin sama temen babe lo kan? Tahu? Iyalah, gue tahu. Gue kasihan sama lo. Bener apa kata mimpi gue? Kejadian kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah lo, mau ngapain lo? Hah? Mau cari masalah sama gue? Asal geser dikit. Aduh, penuh banget lu kayak busway pagi-pagi. Duh, gaya lo. Mau ngapain nari balet? Hah? Ayo. Ayo mau kemana? Mau ngajakin gue pacaran? Ayo kita berantem. Oh berantem? Boleh. Ayo. Tunggu, Neng. Jatuh mulu, lu mau punya adik lo. Lu ngapain pada ketawain gue? Emang gue lagi main lenong? Gak usah ketawain gue ya. Jatuh mau punya adik lagi. Emang gue lagi hamil. Asal lo tahu ya, gue jatuh ini sebagian dari jurus gue. Jangan lo pikir lo menang. Udah. Sabar. Nggak usah dikejar. Yang penting anak saya nggak apa-apa. Alhamdulillah Neng. Kamu nggak apa-apa kan? Alhamdulillah, Bi, Marisa nggak kenapa-napa kok. Iya. Udah deh, ini bisa jadi pelajaran buat kita semua ya. Iya, Bi. Tadi lupa lagi, Abi lupa moto waktu dia berantem. Ya, Videonya Abi kagak usah dimasukin ke Twitter dan Facebook deh. Gak apa-apa, bisa di-upload itu, di-mention ke Twitter kan saya pas itu banyak yang komen tuh ke Twitternya Abi. Jadi keren.